Oke guys, sekarang kita akan membuat obat untuk menghilangkan batuk berdahak. Pertama, siapkan jeruk nipis lalu peras jeruk nipisnya. Setelah diperas lalu ditaruh gelas dan bari kecap manis secukupnya. Kalau kalian gak ada kecap manis bisa pakai kecap asin, lalu jika sudah maka tambahkan garam secukupnya, aduk dan siap diminum. Semoga lekas sembuh ya.